Ajawui khamataiya paobing. Tangkhul Naga Youth Conclave Ukhrul Town Hall li kazipkida leidalei. Tangkhul Naga Longwui kumpui longshim kazip rākhara tarik 23 thang pamkida leiya. Tangkhul Naga Long Speaker otpamwui vang nominate sāra kahai minganingwui achuk akhan aya mayar yanghaira. Leikhayang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimikna pāmidalei. Paobing maisa eina nganāngarumsa. Ishi The Tangkhul Express wui The Talk with Sorinthan Haorei-na makhokmida aja Tangkhul Naga Youth Conclave Ukhrul Town Hall li kazipkida leidalei. Kazip chili Tangkhul Naga Longwui President David K Shimray-na keynote address mikidalei. Kala Sorinthan Haorei-na thānda panel discussion khuikara, ranye chili zangkida khaleibing chiya, ADC Caretaker Chairman Dr. Yaronsho Ngalung, Social Activist Dr. Gideon Shadong, Delhi University wui Postdoctoral Fellow Dr. Pamrehor, Khashimo Advocate Sira Kharei, kala Social Activist Ningshimyao Bir Shimray athumbing hi zangdalei. Athumna society, national building, politics hikathāli youth wui maramli ngasan ngaye sāra. Frankson Rangsing eina Philachan Luithui aniwui special performance ranye chili zangdalei. Ukhrul Town Hall li khuikākida khalei Tangkhul Naga Youth Conclave chi ngashun pung 12 li haophokra, kazip chiwui live streaming ishi The Tangkhul Express na chihomira. Tangkhul Naga Longwui kumpui longshim kazip rākhara tarik 23 thang pamkida leiya. Minganingbingna agenda sangkhangai kala ngahānkhangai khalei chi ajawui tarik 8 eina 17wui alungli misangkhavai atam midalei. Assembly Affairs maningakha Secretariat wui office atamli vāmisangpaira. Longshim minganing saikorana Tangkhul wungramwui vang machukmida atam chālāk eina rāzangmilu da Tangkhul Naga Longna ngahotdalei. Kazip apamna Tangkhul Naga Long Assembly Hall mingchan kasā ngathor pung 10 li haophokra, kala longshim kakā pung 11 horzakli haophokra chiya. COVID-19 kazāt leihaoda Tangkhul Naga Long kumpui longshim kazip chi Standard Operating Procedure athishurda khangarān sāmira da hānga. Tangkhul Naga Long Speaker otpamwui vang nominate sāra kahai minganingwui achuk akhan aya mayar yanghaira. Riyan athishurda Kuira Shangam A Shibo hi Tangkhul Naga Long Speaker otpamwui vang qualified sāhaira chiya. Nomination paper li mikahai criteria saikora A Shibona fulfill kasāwui vang ana otpam chiwui vang qualify sāya kachina. Shangam A Shibo hi Shangshak Khullenwui mawon sākahaiya Ringngai A Shibowui naomayarana da phongmiya. Tangkhul Naga Long Speaker otpamwui vang candidate akhamang haowa chiya. Chiwui vang eina Tangkhul Naga Long Speaker wui general election ajawui tarik 9 thang public platform sāra kachi chi masāluimara da hānga. Kha result shokkhamiva tarik 10 ngazin pung 2 li sāra da Tangkhul Naga Long Chief Election Commissioner wui shong eina chishatmiya. Manipur li thānkashap kala North East mibingwui khak ngasāshapki kachi party chi NPP mangmana da National People's Party wui Chief Meghalaya wui Chief Minister Conrad Sangma na hānga. Sangma na kahāng Manipur wui richumnaona marlāk eina kakatom theilaga ajawui election hili NPP na mai khayā samphanglākra kachi hi shitsanghaira chiya. 56 Thanlon Assembly Constituency li Khangthang Tonsing wui vang political conference kala philan khangkakā rani akhali Sangmala vāzanga. Rani chili kahāng Manipur wui mibingna BJP eina Congress wui atam theihaira, kha party khani china ithumwui ngateiteida kankhana khalei phap matāra thuwa da NPP kathāna china hānga. Ara kathara Manipur khuirā khavai richumnaobingna NPP li yangkāda lei da Sangmana hāngsanga. Ukhrul District li rimeikap kachina da leikasā IPS Zamthingla zingkum 100 apā shinili okathui eina kānthuihaira. PS Zamthinglana awui naongalāvawui shim Humbungli thisanga da hānga. Zamthingla hi Tuirumla eina Meikheng Thingshungwui akhamang kazat naongalāvana chiya. Mawon sākahaiva PS Zamthinglawui ara azā 58 kāda leiya chiya. Class 10 eina 12 wui vang Tangkhul Katamnao Long Imphalna khalem eina coaching session rungkhami chi Kids High School, Dualalen li haophokhaira. Coaching haokaphokwui ranli Thansing WS na presidential address mida, chishutmebing kala katommi kahai dignitaries bingli ningkashi phongshoka. Kids High School wui Principal Justin Jamangla ranli chili vāzangda katamnaobingna discipline kasā mirin ringkhavai kasatsanga. TBCI Senior Pastor Reverend Khayaipam Khamrangla vāngaruma. Tangkhul Katamnao Long Imphalna khalem eina rungmida khalei coaching chili katamnao 135na mingchan sāhaira chiya. Union Home Minister Amit Shah li achahon Manipur wui eina mi kaikha vāsamkaphangli awui shimli phayop matongzang khangasakli Rahul Gandhi na kakhet pao shāhaira. Kala chili Chief Minister Birenna ngahānkada chithāda phayop rai kashok chi achālakha eina zatkhana tradition na da kahāng chi Shah na tribal political leaders li inzat kasāli kakānna da ATSUM na Chief Minister li makhamayā phongshokhaira. Undemocratic Brahminical zatkhana china Constitution li kazang equality khalei chi sāshimānmihaira da Home Minister na ithumwui minganingbingli chithāda mistreat kasā chi tribal naobingli explain sāmingayiya, apologize mingayiya da ATSUM na phongshokhaira. Ithumwui Chief Minister N Biren Singh na kala Minister Th Biswajit na chikathā makashit otsak chiwui vang justice demand masāla chikathā discriminate kasā otsak chi ithum saikorawui zatkhanana da ngakkhami chi ningai manaya da tribal long china mamayākhangai phongshokhaira. Ithum Manipur wui tribal naobingva chikathā discriminate kasā otsak chi masāmana, chithāda sāda ithumwui representative li chithāda kasā chi accept masāpaimana da hānga. Union Home Minister Amit Shah wui discriminative conduct kala chi justify sākhami Chief Minister eina otsak chili defend sākhami Minister Th Biswajit li condemn sāya da ATSUM na phongshokhaira. Rākhara Manipur Legislative Assembly election hili Hunphun Hangoo Wungnao eina Hunphun Longnaona khokkha sāda BJP candidate Somatai Shaizali katomra da mayāngarumhaira. Hāngda khalei Hunphun Hangoo Wungnao eina Hunphun Longnaobing kaji hi Hunphun Executive Council, Hunphun Katamnao Long kala Hunphun Shanao Longli kahāngna. Hunphun Ukhrul Village Authority na tuitak tākahai chi kapi kashok thākha tuitak chi achakum 2021 Mayo kachāng tarik 8 thang Hunphun Kharikvana Chumphungsā shaikahai athishurda lengshik lengrikda khokkha sāda zatra kaji athishurda tuingashit latluishida reaffirm sāluishit kajina. Hunphun Hangoo Wungnao eina Hunphun Longnaona tuitak tākahai kaja BJP candidate Somatai Shaizali khokkha sāda katomra kaji hili kachikathāna makhamayā kala ngakai kashi otsak sāsākha Hunphun Kharikvali khangasungna da khuira jihaira. Hunphun Shaiza Shangnala Somatai Shaizali khokkha sāda katomra da mayāngarokhaira. Hunphun Shaiza Shang shimva achā kachāng kazipda rākhara Manipur Legislative Assembly election hili BJP candidate Somatai Shaizali khokkha sāda katommihaosa da pāngkhangda mayāngaroka. MGNREGA ngalāngman mamiakha Manipur Panchayat member bingna protest sāhaora jihaira. Rida maram hiwui vang tampak apam kaikhawui Panchayat members bingna Republic Day ranyala boycott sālaga achahon tarik 27 thang fund release sākhavai demand sāda 38 hours lockdown la sākahaina. Hill District li khalei State Panchayat Parishad elected members kala functionaries bingna tampak district tharukwui Panchayat members bingli ngarumda agitation haophok haora da hāngmathin haira. MGNREGA ngalangman miran mamishokrang kaji chi ajawui tarik 8wui alungli sorkarna mamishok akha tarik 9 thang agitation haophok haora jidalei. Protest sāra da khaleibingna kahāng thākha ajakum August tarik 25 thang MGNREGA ot ngalangman mikhavai da centre na lupā 333 crore 8 lakhs 74,000 hi sanction sākahaina jiya. Amount chiwui eina Manipur sorkarna lupā 113.87 crore mang mishok thathara da Manipur State Panchayat Parishad wui President Abdul Latif na hānga. Achahon tribal leaders bing Kangpokpi District li kazipda pending fund chi mamishok akha agitation haophok haora kaji hi tuitak tākahaina jiya. Athumna National Highways la block sāra da leidalei. Poda khalei chili Manipur Chief Minister N Biren Singh na ngahānkaka overdraft leihai akha transaction saikora ban sākhavai RBI wui ain leiya. Lupā kaikha mishokra la fund chi sectors kateili singhaowa da Chief Minister na hānga. Panchayat members bing china makhamayā phongshokda fund mashichingwui phalungmara kaji hi hāngda agitation sāvāra da leidalei. Manipur National Sports University li regular staff akhala maleila zatdalei jiya. Chili ot sāda khaleibing chi contract basis maningakha deputation eina leidalei da NGO Apunba Imagi Machasingna Prime Minister Narendra Modi li memorandum mivāhaira. National Sports University li ot sākhavaila chili kazang kaikhawui shimkhur khalatta phāsangngarokda NGO china phendalei. Kala regular faculty maleimada china katamnaobingwui karali sāzahaira da memorandum chili hāngsanga. Chieina ngasoda university chiwui Vice Chancellor sākhavai retired IAS officer RC Mishra li kapang kasang chila University Grant Commission wui regulations athishurda mangayimana jiya. Mishra na kasāng khare New Delhi li pamda VC kasā kachāng tharukwui alungli Imphal li kachāng akhamang ungpam thathara da hānga. Langmeida university chili leiran, court, executive council, academic kala activity council, departmental board hikathāla masemlākranga jiya. Institute chili curriculum kasem, syllabus kashur, tamkachithei la evaluation hikathāwui authorities mathāda maleila kathāda zatpai khala da Apunba Imagi Machasingna khangahān sai. University china ot ngarut khuiran khuida zatvā ngasak khavai Prime Minister na yangsangmilu da povāhaira. India eina Myanmar ngarui khavai 111 kilometer kasāng Imphal to Moreh section li broad gauge railway line kathar haophok khavai North East Frontier Railway, NFR na final location survey haophok haira. NFR General Manager Anshul Gupta na kahāng final location survey chi ajakum July maningakha August li kupsanglapai jidalei. Railway Minister Ashwini Vaishnaw na achā kachāng Manipur li khaungli final location survey chiwui sanction accord sāmihaira jiya. Railway officials bingna kahāng broad gauge railway line kathar chi semhai akha china Trans Asian Railway wui khamataiya akai akha ngasāra. Trans Asian Railway china South East Asia li rail network eina ngaruimi khavai kasāna. 2024 kum state capital Imphal hi connect sāmihai sākhavai broad gauge railway project wui vang lupā 14,320 crore khami NFR implement sāda khalei kasāna jiya. Ajakumwui National Eligibility cum Entrance Test, NEET PG exam atam Union Health Minister na ngasonvāhaira. Mayo kachāng tarik 12 li haophokkida leikasā exam chi hapta 6 to 8 shikha ngasonvā kahaina. Tarik horzak kahai Ministry china chishat minaora jiya. NEET PG 2022 examination atam chi NEET PG 2022 counselling eina ngatak haokada atam ngasonmihaolu kaji hi medical doctors tarākhana pora kahaina da Assistant Director General Medical Education Dr. P Srinivas na hānga. NEET PG 2022 postpone sāmi khavai Supreme Court lila plea thāsanghaisāya. NBBS graduates kachungana mandatory internship period mapeirang haoda exam atam chi mangasonmiakha mathāpaimara kachi kasāna. Petitioners bing china kahāng, athum kachunga COVID duties li ngalangzar haoda athumwui internship postpone sāhaowa. Chithāda sāda athumwui internship deadline kaseisangmi khavai poya. Ayāwui DSO report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi kathum samphanga. Aruirui mingchan sāda theikahai active case 34 leidalei chiya. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li COVID positive samphang kahai hi ayāwui kathum chi zanglaga 1941 kashung haira. Lotluida khamataiya paobing. Tangkhul Naga Youth Conclave Ukhrul Town Hall li kazipkida leidalei. Tangkhul Naga Longwui kumpei longshim kazip rākhara tarik 23 thang pamkida leiya. Tangkhul Naga Long Speaker otpamwui vang nominate sāra kahai minganingwui achuk akhan aya mayar yang haira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai azingcho ngasāserranu.